khulisa abantu abanje mna balayelo canga. Okay bahlali, makubhatalwe msinya nibe ninqekekile emotweni yam. Sisiqhela kakubi, andinoyikhupha naloo mali. Lowo uTyamaluse emotweni yam akawazise ngaphambili chi ube usibayisa kwakusasa apha. Thini yanzuyenza loo nto? Times 3 kuloo mali yakho for loo nto. Yho, hayi. Yho, ndatsho nakuba ngalesibini mna andisakwazi ubala imali. Bhuti ubhatana irandi up. Sapha itshintshi yam kaloku sisi. 150 ukhwela iteksi bhuti. Andinayo nje i-50 cents yasecaleni. Yho, nyani shem. Hey bhuti yomithi, khupha le mali wena. Khupha i-350 for le nto umbi kodwa uhleli phambili. Wo. Hey Lu, kwenzekeni? Kubani owenze le nto? Hey stayela mfowakoti, mamela ndikuxelele. Yima ndikuse esibhedlele. Andinoze ndiye apho. Kodwa Kungcono ndifele apha mna kunoba ndiyoreyitshwa kwesaa sibhedlele. amathumbu aphandle nje. Ewe, yima uphi umzantsi? Nanguya. Okay, ubusithini kanene? Kwenzeke ntoni? Okay, mandithethe ndingekafi. Yima, umbukele Bad Boys for Life? Ha? Yho, imnandi laa movie. Kukho laa ndawo uWill Smith ekhabala mjita wa. Thetha kaloku. Oh yeah, bendizihlelele kwicamchair yam kule ndlela ndizipholele ngebhuzi yam ndagiliswa yitrakhi. Lu, Andikafi man, ube unethisa iinyembezi esifubeni sam. ngubani okwenze le nto?